Christa thisan jal a sopi deitah te ho, nabonchauvin kangailut nau salam kahin bol e. Janhi khatvei lam chun buhsi khosih in eiphan, thoudoh theilouvin lupna jal khun a kaum in, kachanu chapang Ningchingthem taona Pathen in asangin, damlheng hih jongleng toudoh a, hiche video sem thei dinga eikoi a Pathen kathangvah in, chule damlheng nailou kahi jeh in taona ngaichat jong kahin phongin ahi. Hiche video hi semda thei ahi. Ajeh chu tahsa hi alal nalaiyin ahat naipon. Hijongle kakitilkhouna chu Zion khopi chu hiche sanga lhasam a hi kagakhum ahi. Loupina Pakai changin. Chule tunia lupna thima hatah a Pathen in kalungsunga thu asei, kei le kei hung kichouva kahung toudoh lona pen Bible chang chu tuni Independent Day ti chu Zalen nikho ahi toh lhonin, Galatia bung 5 chang 1, zalenna inei theina diuva Christan ilhatdoh u ahitai. Hijeh chun dingdet jingun, sohnam kol jona chun kihenoh kit tahih un. Loupina Pakai changin tin, athutheng isimdoh nauva athunei pan eiho a dingin avelin phatthei ibohpeh kit tauhen. Tuni Zalen nikho hin video khat semlou ding kanompon. Ahin tu hi jan ahitan. 15 August ni chu alap phot le ta chu kahin bol ahin, vaivang chu kavaigei ahitai. Hijongle tunia kin kaseidoh nom pen hi, azalen sahpa sumil kiti hi mingol ahi tia kalah ahi. Chule ilah u ahi. Hijong hi ahi. Tunin India ten azalen sahpa u, freedom fighter pau Gandhi hi asumil pouvin, nitina poimo mihem a dinga akikhanpi theilou sum lim a chun azalen sahpa u achonsah uvin ahi. Hiche hi thil phatah, kitilkhou umtah ahi. Tunin Christian te izalen sahpa u isumil uvin. Tunin sum muna ding ahipou le, Christian tamtah in Christian hina asumil in, sum amu pou le atin, jum lam ja lam helouvin tolthana lungchang jong apotdoh thei. Hiho tamtah pohnatna hi lupna thima kanei in, mimol pen kahi vangin, tutah jong hin ngaito le chun, Christian khat chon dinga kilom lou tah a ichonna ho hi ipi jeh pen ham tin gel thuh le chun, sum jeh ahi. Hijeh hin sopite ho, sum a hin lhepna tamtah aumin, sum hi Pathen khat a jong sim thei ahi. Ajeh chu lhagao mit a nazalen sahpa Jesu Christa hi namu lou uva ahile, sum a hin nangol thei ahi. Hijeh chun mi tamtah sum a angol in, sum amu teng chule asempa geldoh talouvin, azalen sahpa geldoh talouvin, hitichun thil dang dang ageldoh in setna a alut thei in ahi. India te eiho jousen vang sum imu cheng uvin, tahsa izalen sahpa imu uvin. Ahin sum imu cheng u hin isempa u igeldoh pouvin ahi. Hiche hi adihlou ahi. Hia chu lhagao mit a Gandhi sanga lenjo a khu, sum lim a khu Jesu imu diu ahi. Khutile Christian te iche dih diu ahi. Hiche hi kitilkhouna chomcha kahin sem ahi. Nei ngaimo peh hih un sopite ho. Vannoiya mi tamtah chekhelna hi sum ahi. Hia chu tunia sum lim a Gandhi achonsah u hi dih kasah a, chule alom tah ahi jong itiuva, achungchon a, ama sanga lenjo a lhagao mit a Jesu chu imu lou uva ahile ichekhelna diu lampi aum tah jeh a chu Jesu Christan hitia asei ahi. Soh koiman Pakai ni kin abol kop jou lou ding ahi. Kop tale khat a hakai a khat chu anahsah mo ding ahi atin ahi. Hichun kakin bol le sum hol nakop thei lou diu ahi tin Jesun eina thuhil uvin ahi. Tunin India te ipahchauvin, hitia lhonin eihon jong lhagao mit a sum lim a hi Jesu tamtah, Mahatma Gandhi sanga lenjo a imu uva, lhagao a ikitah theina diu, sum akiti tengle kitahna apotdoh a, sum akiti tengle Pakai a peh ding dol ho igeldoh theina diu chu, lhagao a izalen sahpa u igeldoh diu ahi. Chule i Bible isimdoh toh lhon a chu, koi hile azalen sahpa Jesu sumil kiti chu sohnam kol jona kihenoh kit ahi. Hijeh a chu idindet jing diu tina ahin, Jesu chu igeldoh jing diu ahi. Sopite ho, tuni India hi dingdet ahi. Zalenna neitah vanga chu dingdet ahi. Akhuti louva ahile, adindet louva ahile, agam chu min alahpeh kit a, soh a um kit thei ahi. Hijeh a chu China a, ahiloule Kashmir a chu, hitia border jousea sepai akoi a, manchah akisem a, hitia chu dingdet a hinkho aman ahi. Hitabang gol a chu lhagao hinkho a jong, zalenna nei hita jongle hen, Christian ilhatdoh hita jongle, hiche leiset i um sung sea hi idindet ding ahi. Ijeh inem, Sohnam kol jona ikihen o kit thei ahi. Ikihen o kit louna dinga chu idindet ngai ahi. Hiche idindetna ding chu ipi ham, lhagao mitna Jesu imu ding ahi, ti pa hi chomkhat ikihoulim ahin, sopite ho. Kadam thengna dingin jong taona nikop un lang, 15 August ahi toh lhona, tuni khoa Christa izalen nau ituhchah a idindetpi diu ahi. Chule India ten sum lima Gandhi achonsah uva, amaho akitilkhou bang uva, eiho jong sum imu teng uleh, Christa mel imu uva, ikitilkhou uva, idindet uva, ilhuhna lou diuva, hiche video chomcha isem u ahin, seikhel kingaidam u hitin, iseikhah u Pathen phatthei boh peh uvin tin, damsel a ikimu kah lai seuvin, nabonchauvin, sun tin chibai, jan tin mangpha, kakipah e.